Ndele ndizama uyicacisa What is it that apho I'm trying to explain here? ukukhula It is growth. ukukhula Growth. ukukhula Growth kwenza uba ube nendlela omuva ngayo makes ebuthixweni you to move in a certain way in ukhula godliness. kwenza Growth. uba kwawena ukwazi Makes you urelease to be amandla able to kaThixo. release the power of God. Hallelujah. Father, ndiyathandaza right now Father, I pray right now. as ndithandaza bebusuku right now As I pray last night, iingelosi zakho mazi appearishe kube zindlini zabo get your angels to appear in their zithwele houses isimo sam carrying my state. okona ngokubona iingelosi Immediately you see angels. bona ngobona iman of God You see ephupheni a man of God in the dream. mawukhulile ebuthixweni When you have grown, inintsi in into godliness, okwazi uyenza there's a lot that you do. olsinintsi nanto uthixo akwazi uyenza And there's ngawe a lot that God can do through xa you ukhulile when lukholweni you have grown in faith. mawukhulile lukholweni When you have grown in faith. mawukhula kwilife yakho When you are growing yokholo in your life iba of nintsi faith, into okwazi uyenza there is a lot that you are able to do. and loo nto ibangela uba uthixo kube lula And that causes uba God to be akunike easy for izinto him to give you things. akwazi uba ngoku That ukhulile he ngoku knows that now you have grown. ina isikhiya Here semoto is yakho the key for your ina car. izimali Here zakho is your finances. ukhulile ngoku You have grown now. xa ungekakhuli When you have not grown yet, uyesu akho nto azawuyenza Jesus, there's nothing he will do. uzakulinda He will ukhule wait for you to grow so that akwazi ukunika so that he can be able to give you kudala that. ikhona le It has long but been ilinde done, wena uba but it mawuthini was waiting for you mawukhule to grow, mawukhule to grow, mawukhule to lukhobeni grow in faith, mawukhule to ekuhambeni grow nothixo in walking with mawukhule God, to luthandweni grow in love, mawukhule to grow kwilife yakho yomoya in your spiritual life. and once uphakamela ukhula Once you stand up to ukukhula grow, kwilife yakho yokholo your life life of yakho faith to grow, yothandaza your prayer life, so kuba lula ukuphakamela it ukhula becomes ezimalini easy to stand up to ukhula grow kwezintweni financially, to grow in other things. ngoko nangoko uvele Immediately, ukhule you msinyane just kwela grow cala immediately in that area. so inkinga abantu The problem abacawayo of people who are religious, abaleqa ukhula they don't rush to grow. ababoni isidingo They sokhula don't see a need to grow. why ufida umntwana wakho Why are you feeding your child? umfidela njengoba nesesikhulu Are you feeding your child to have a big no stomach? umfidela makathini You are feeding your makakhule child to grow. ngaphandleni komfida Without akazokhula feeding your child won't grow. uba ngabana kakhulanga If your child does not akazoba grow, ngumuntu omdala Won't be opheleleyo an old complete person. bazalwane akathi umntu xa emdala A abe person ngomnye doesn't become when they are old, they ngulo become someone else. wayemncane It's the same one who was young, emncane engakanani who was a baby like this. ntoni emkhulisayo What made them grow? ntoni emkhulisayo What made them grow? libele It is the breast liyamkhulisa makes labisi that person to grow. limenza akhule Makes that akhule baby to grow. ma esele ekhulile When the baby has grown, akasadingi bancance no kwakhona longer is to be breastfed. ungamthengela You impahla can buy clothes for your child uzibeke phaya and put them there. eza mpahla zikhona Those clothes are there. zilindene They're makathini waiting for your child makakhule to grow. ungamthengela imoto ibe You phaya can buy a car ilinde and put it makathini there, waiting for them to grow. umnqweno kabawo The Father's desire anawo ngathi that He has about us, kukhula it is growth. ngabe uyakhula na Are you growing? thena usecaweni ngeli xesha Why are you at church at this time? uba secaweni kwakho ngeli You xesha being at church at this time uyinxalenye yozofidwa is kwakho part of you being khona fed ukuze ukhule so that you can grow. abanye abantu basecaweni Some nje people boke are just at secaweni church. uba I'm nengxaki at church because I have a problem. no No, awunothi hayi you can't say umntana no. wam ndimfida nje I just feed my child. ndifuna makathini I want my makakhule child to omelele grow and be strong abe ngumuntu ophelele and umdala be a complete old person. laa mntu ebe nesuku That person who had a day uba neminyaka becomes and has years. umzimba wakhe Their body ukhuliswa yinto ayityayo is grown by what they eat.
achafikelele kwisimo and that they reach a state soba akwazi ba abe in charge of kwezinye being izinto in kwalapha charge ekhaya of other things even at home, ngokukhulile. because now they've grown. Awunothi umntana engumntana uthi makaze Can't say a child is a neketile child to go enamanzi bring abilayo. a hot water kettle Kulaa mntu uyi-one in that same person bungafuna phathi iketile that you do not want to ikwanguye carry umthuma a kettle. eqekhulile uba You are the one who sends them when enzele they're iti. grown that make tea for you. awusenaxhala lakhe You are anymore not worried about that child ngoba anymore, utheni ngoku because now ukhulile. your child has grown. So utheni ulapha ecaweni So ngoba why are you at church now? kuyinxalenye yokukhuliswa kwakho, It's part of your growth, kuyinxalenye uba mawukhule ukholo lwakho part of your faith kulife to yakho grow, thandaza your prayer life to khona grow, ukuze ukwazi ufikelela kwezinye so izinto that you can be ebomini. able to reach other things in life. If ungumntwana If you are a too child, much too much, uthixo akazokwazi ukunika ezinye izinto God won't be able to give you other things. ezina ungamnika umntana kamanzi And you abilayo. also don't give your child hot Ngoba water, ungumntwana. because that is a child. Izinto ezinkulu ebomini bakho Great things in your life zilinde wena ukhona, are waiting for you to grow. zilinde wena They ukhona. are waiting for you to grow. Kathi mandikhule ngelizwi Say, I likaThixo, must grow by the word of God. mandikhule ngomoya I kaThixo. must grow by the Spirit of Ngenxa God. yaloo nto imake nyawo Because zakho of that, stand on wena your feet. ujoyine live. You joining me live. I believe ukuthi nawe kuloo ndawo I usijoyine kuyo believe you where you are. la mazwi ayafakala kuwe. These words have been heard to you. Yakholwa ukuthi nawe kuloo ndawo kuyo I believe where you are. uyasibona isidingo You see a need sokukhula kwakho of your growth ekuthandazeni, in prayer, elukholweni, in faith, kwilife yakho yohamba in noThixo. your life, in the journey with Uyadinga God. ukukhula, You need growth. uyadinga ukukhula. You need growth. Ukuze sikhule In order for us to grow kahle, sikhule Well. ezintweni and grow in things, ezininzi ebomini bethu, many things in our lives, siyadinga ukufunda we need to learn ukuphila umnqweno live kaThixo. God's desire. Siyadinga ukufunda We need to ukuphilela learn to umnqweno live kaThixo. for God's desire. Suphilela wena too much, Don't live for yourself too much. awuzozisa ndawo. You won't take yourself anywhere. Suphilela wena too much, Don't live for yourself too much. awuzosibeka ndawo. You won't place yourself anywhere. Siyadinga ukuleqa We ukuphila, need to rush to live siphilele umnqweno kaThixo. and live for God's desire. Ukuphilela To uThixo, live for God ukuphilela umnqweno wakhe. is to live for His uThixo desire. unqwenela uba mandikhule, God desires that so I let grow. me So ndiwuphilele la let mnqweno, me live that desire. mandiwuphile la Let me mnqweno, live that desire. mandiwenze la mnqweno, Let me do that desire. mandiwuphakamele la Let me mnqweno, stand up for that mandiwuhoye desire. la Let mnqweno, me care about that desire. mandiwusebenze Let me la work mnqweno on that kaThixo desire of ngobomi God bam. pertaining my life. Abanye benu Some of you, aziphosanisa nobuncwane you are missing out on the goodness bokulawulwa nguThixo. of being ruled by God. Abanye benu baziphosanisa Some of nobuncwane you are missing out on the goodness bokusikelelwa ngubawo, of being blessed by the bokuphakanyiswa Father, ngubawo. of being lifted up by the Father. Suba saphilela wena, No longer live for yourself. so uziphilele enough, You have lived for yourself long enough. awuzibekanga ndawo. You did not take yourself anywhere. Philela umnqweno kaThixo. Live for God's desire. Let's go back la verse. Let's go back to that verse. Let's go back la verse. Let's go back to those verses. Chapter number 4, la verse Chapter number 4, 13. that verse 13. As sivala, siya Yes, we go prayers. to the prayers. Sibe siyavala. Then we close. Verse number 13. Side thina sonke sifike kubo ubunye benkolo noba kumazi ozeleyo okuzeleyo unyana kaThixo ebudodeni obupheleleyo Ebudodeni obupheleleyo. That is complete. You know, sama xa kusetshenziswa amagama Sometimes when words are athi used ebudodeni that say obupheleleyo, manhood that are complete, akuthiwa it doesn't mean kuthethwa you are referring ngamadoda, to men. awuthiwa kuthethwa ngabantu It abangootata. does not refer to No, no, fathers, no.
bazalwane ndiyadinga ubana nizama umamela I kakuhle need you ibhayibhile to listen to phaya the Bible. kusetyenziswe Now igama there, ozawukwazi a word has been ulisebenzisa used nawe that you can ukukhulisa use wena to grow yourself. uzibone xa You ungaphelelanga see yourself when you are not complete uphushele ukuba mawuphelele and push yourself to be Like complete. umzekelo. For instance, kwilife yenyama in the life of the flesh, umfana xa ngikafikelele ebudodeni when a young man has not reached uzibona manhood, eshota he sees himself lacking. uzibona emncane He sees himself as young. intombi xa ingafikeleli xa When ingafikeleli she has kubumama not reached iyazazi the into level yobana of woman, eyi funa she ndinyuke knows ndithuba that I mama need to grow up and be a woman. akunjalo Isn't it so? akho mntu okhule There's no one esehla who grows by going down. wonke umntu uyenyuka Everyone xa goes ekhula up when they grow. bengangomama If they were not bangomama ngomso a woman, so they become a yiyo woman loo nto tomorrow. kusetyenziswe igama elithi That's why ebudodeni that not way nje manhood is ebudodeni used, not only but manhood, obupheleleyo But that is complete. ebuthixweni In ngamanye amagama godliness, in other words. ebuthixweni In godliness obupheleleyo that is complete. elukholweni ngamanye amagama In faith, in other words. elukholweni In faith elipheleleyo that is complete. ebulumkweni ngamanye amagama In wisdom, in other words. uthi ufumana ubulumko Until you obupheleleyo reach a complete wisdom. elwazini In uthi knowledge. ufumana ulwazi Until you olupheleleyo reach complete knowledge. so khona isidingo sokukhula So there's a need for growth. khona isidingo sokuba There's a mawukhule need for you to grow. ngaba ngumnqweno wakho nalo Is this your desire? ukukhula To grow. ngaba ngumnqweno wakho nalo Is it your desire? awunokuthi kuwe Can't you say to yourself, andinawukhula ezimalini I can't grow financially ndiyengakakhula ebulumkweni without growing in wisdom. andinawukhula I ezimalini can't grow financially ndiyengakakhuli kulwazi without growing in knowledge. andinawukhula I kwimpumelelo can't grow in prosperity ndiyengakakhuli kwicala lamandla without growing in the sight of ngoba power. uthixo Because in God, elizwini lakhe in His word, indaba yokuphumelela the matter of prosperity, also iyamanise namandla He akhe has also aligned it with His power. uthi ngamandla He am says, it is by my power. ngamandla am It is by my enza power ubana besisityebi that makes a so person indaba to yoba be rich. sisityebi So the matter uthixo of being uyoyamanisa rich, namandla God akhe aligns it with His power. ungazazi kanjani ungazibona kanjani How can you see yourself ngoba nyanyano semva that indeed you are behind kwilife yakhe yokhonza in your life of ngendlela self ocinga ngayo by the way you nothi think, ngabanye abantu qala not by ngawe other people. Start with yourself nangendlela ozibona and ngayo the way you perceive nangendlela yourself othetha ngayo and the way you speak nangendlela owenza ngayo and the way izinto you do things. iyakubonisa into yobana It shows that usadinga uba mawuphushe you ukhule still mo have to be pushed to grow more. ngapha koko Beyond that, ungazibona you can notice nangendlela yourself ekwenzeka ngayo izinto ebomini by bakho the way things are happening in your life. you know khona abantu abathi belala There nje are people who just xa sleep. bevuka ngomso When they wake up, iinto zithenxile zibheke ngapha things have moved xa belala straight. When they bavuka sleep, nengxaki phambi they kwabo wake up with ele problems in kulala front of uvuka them. nento Every erongo time you yenzeka sleep, kuwe you wake up with ele something wrong kulala in you. ele Every time you sleep, ele kuvuka ngomso every time you wake up the khona following khona day, iindaba ezimbi there's ozifumanayo bad news you ele hear. kulala kunento Every erongo time you yenzeka sleep, kuwe there's something wrong that happens to you. nasemsebenzini uye Even in umincile your workplace, you go ayiwanda there. lawutshona nayo ilanga ungekho ngxaki Whether the day will sunset with a problem. what kind of life is this Bubomi xa obunjani funeka obu? uminca nasemsebenzi Where ba you have to be. ayiwanda into ezawuba rayithi I na wonder where things are going to be right. xa ukhulile When ebuthixweni you have grown in godliness, uyakwazi uthatha ulawulo you can take control. neyiphi na imeeting Any meeting engam that is namhlanje about me today, father ndithumele ingelosi Father, send your angels. mazidungadunge laa meeting Confuse that meeting. wena ufike upholile kulaa meeting You just come there polite.